cofio ar y cae chwarae wrth gefnogi eich hoff dîm? Neu ydych chi'n bloeddio canu gyda'ch hoff band? Gadewch i ni oedi am funud i feddwl am bwysigwydd codi llais yng Nghymru a'r byd o hyn o bryd. Roi elwa, dyna yw thema diwrnod ryngwladol y merched eleni sy'n cael ei dathlu dydd Sul Mawrth yr 8fed. Mae'r themau'n pwysleisio pŵer roi. Fel unigolyn, gall roi olygu herio stereoteipau a ragfarn a dathlu llwyddiannau merched. Ar hyn o bryd, nid oes cyfle i ferched gael addysg mewn nifer o wleidydd. Does dim mynediad gan ferched ym mhob man i ofal iechyd. Dim llais mewn gwleidyddiaeth, dim tegwch yn y gweithle. Gallwn ni godi ein llais i sefyll dros yr hyn sy'n gyfiawn a theg, gan sylweddoli bod tipyn o ffordd i fynd o hyd o ran sicrhau hawliau i ferched ar hyd y lled y byd. Cofion fod diwrnod ryngwladol y merched yn cael ei ddathlu o fewn diwrnodau i Ddydd Gŵyl Dewi. Galwodd Dewi Sant anom i wneud y pethau bychain. Un o'r pethau bychan a gall yn oll wneud yw codi llais dros Gymru ar iaith Gymraeg. Os ydyn ni am gyrraedd miliwn o siaradwyr Gymraeg, bydd angen i ni gyd wneud ein rhan fach ni. Ond, sylweddolon ar yr un pryd mor lwcus ydy ni yng Nghymru o gymaru â sefyllfa nifer o wledydd ar draws y byd. Pythefnos yn ôl, roeddwn ni'n cofio 4 blynedd ers dechrau'r ryfel yn Wcráin. Dechreuodd y ryfel ar Chwefror y 4 2022. Cofion am y holl bobl gyffredin sy'n dioddef chylchdra'r ryfel a chofion am y cyfrifoldeb i godi llais yn gyson dros heddwch yn y byd. Ydyn, rydyn ni'n aml yn codi llais am bethau digon dibwys, ond weithiau mae'n werth cofio mewn cyfrifoldeb ni i wneud hyn ar allwn i helpu eraill yng Nghymru a thu hwnt. Yn benodol, yn ystod wythnosau yma, codyn ein llais dros hawliau merched, codyn ein llais dros Gymru a'r iaith Gymraeg, a codyn ein llais dros ddioddefwyr Wcráin. Cofion eiriau Waldo, daw dydd y bydd mawr y rhai bychain, daw dydd ni bydd mwy y rhai mawr.